1er de l'an 1861. Écoutons. Minuit sonne, et la cloche sonore semble jeter au vent le glas des trépassés. Écoutons ce que dit l'airain qui vibre encore, emporté par le temps dont le souffle dévore. Un an vient de s'enfuir dans les siècles passés. Un an vient de sombrer sur l'océan des âges, et la main du présent lui jette un linceul noir. Son premier matin, l'air était sans orage, le ciel pur et serein, l'horizon sans nuage, et son premier soleil fut un rayon d'espoir. Mais à peine avait-il, sur la mer onduleuse, laissé flotter sa voile au souffle du midi, que la foudre sortant d'une nuit orageuse vint fracasser le mât de la nef voyageuse, et la vague écuma sur son flanc arrondi. La nuit couvrit le ciel et s'étendit sur l'onde. L'automne fit retentir son râle de géant, et l'esquif emporté par la vague profonde s'envolera longtemps sur l'abîme qui gronde, et sombra tout à coup dans le gouffre béant. Le siècle où nous vivons est un siècle en délire, avait dit un poète à la puissante lyre. Soufflant partout le vent des révolutions, l'esprit voltairien, avec un rire infâme, veut jeter son poison dans l'âme et courber sous son joug le dos des nations. Pauvre siècle qu'on nomme un siècle de lumière, où l'on voit, au palais comme sous la chaumière, fermenter le désordre et le mépris des lois, où des bandits sortis des tripots et des bouges, hurlant sous leurs longs drapeaux rouges, jettent l'éclaboussure à la face des rois. On les a vus, les fils de ce siècle parjure, la bouche vomissant le blasphème et l'injure, s'attaquer à la main qui voulait les bénir. On les a vus portant une main sacrilège sur ce que Dieu même protège, et qui disait au Christ: ton règne va finir. Italie, Italie, ô terre infortunée, pendant le corps sanglant de cette longue année, que de ruisseaux de sang sillonnaient ton sol. Quel est l'audacieux dont la main inhumaine a brisé ton bandeau de reine, et dans sa rage osa te souiller par un viol? Entendez-vous là-bas, par-delà l'Atlantique, comme le bœuf pressé des chocs retentissants, la révolution, sanglante, satanique, dans ses ongles étreints les peuples frémissants. Devant son nez hagard tout tombe, tout s'écroule, tout l'Occident s'émeut au seul son de sa voix, et le monstre au milieu des ruines qu'il foule est altéré du sang des prêtres et des rois. Le vieux monde qui, sur son front chauve et blême, porte le crime écrit en stigmate d'enfer, sur sa lèvre crispée étouffant un blasphème, se tord comme un serpent sous ses griffes de fer. Tu mourras, avait dit cette hydre sanguinaire, à la fois que son bras voulait anéantir. Elle avait oublié que la foi du calvaire se retrempe et renaît dans le sang du martyr.
son blasphème horrible, à sa clameur impie, vos cœurs se sont émus au Fils du Saint-Laurent. Et la foi qui dans vous n'est jamais assoupie a su parler plus haut que les cris du tyran. Vous vous êtes levé comme un seul homme, et le monde a pu voir un peuple nouveau-né, jurant de protéger le pontife de Rome contre les attentats d'un traître couronné. Vous avez protesté contre la perfidie et le flagrant mépris du droit le plus sacré, contre la trahison si lâchement ourdie, pour briser le pouvoir d'un vieillard vénéré. Hier encore, ouvrant les vieilles basiliques que vos pères jadis élevèrent à Dieu, vous vous précipitiez sur leurs vastes portiques, et la foule encombrait les parvis du Saint-Lieu. Mais là, le front penché dans l'ombre et la poussière, vous répandiez à flot l'encens de la prière autour d'un glorieux tombeau. Vous adressiez des vœux au Dieu de la victoire, pour l'âme des héros tombés couverts de gloire, au chant de Castelfidardo. Et vous disiez, honneur à ces nobles victimes, à ces vaillants guerriers, défenseurs magnanimes du droit contre ses oppresseurs, Pimodan, Parseveau, digne d'apothéose, tombé en défendant la plus sainte des causes, l'univers vous doit des honneurs. C'est bien, fils de Champlain, qu'un noble sang anime. Vos cœurs n'ont pas éteint cette flamme sublime qui vous brûla dans tous les temps. Et c'est, brisant le plomb qui recouvre leur bière, nos pères aujourd'hui revoyaient la lumière. Ils souriraient d'orgueil en voyant leurs enfants. Et maintenant, pour nous, une autre ère commence. Sur les ailes du temps, une nouvelle an s'avance, apportant nos destins dans l'ombre ensevelie. Vient-il donner au monde un rayon d'espérance? Ô triste messager, porte-t-il la souffrance et les sombres malheurs enfermés dans ses plis? Quoique nous ne puissions sonder l'urne profonde qui dérobe à nos yeux les destins de ce monde, attendons sans effroi les éternels arrêts. La barque du pêcheur s'est défié l'orage. La parole d'un Dieu la garde du naufrage. Le monde peut crouler, mais l'Église, jamais.